Théophile Gautier. Malgré les vieux clichés des rêveurs poitrinaires qui crachent leurs poumons au fond des grands journaux et content aux bourgeois, leurs lecteurs ordinaires, que la muse n'est plus et que vent et tonnerre ont fait un peu de cendre avec ces nobles eaux. Pleins de joie et d'orgueil, nous marchons, et la plaine ondule sous le vent de nos belles chansons. Le rossignol écoute et retient son haleine. Ô mon maître, et toujours le fantôme d'Hélène, radieux, nous conduit vers de clairs horizons. Les fleurs que nous cueillons ne sont pas éphémères. Comme les aloès, elles durent 100 ans. Et nous trouvons du miel dans les coupes amères, car nous savons donner un corps à nos chimères et sculpter nos héros dans les blocs résistants. Nous passons, méprisant les niaises atteintes, des envieux braquant sur nous leurs gros yeux ronds. Non pas dans les rochers ont creusé leur empreinte, c'est bien du sang des dieux que nos veines sont teintes, et le laurier sacré fait un nimbe à nos fronts. Les cheveux ruisselants sur son épaule fière, la muse Auguste est là, folle d'amour, ouvrant ses bras nus arrosés de vin et de lumière, avec l'air martial d'une jeune guerrière, aspirant les accords du clairon enivrant. Le soleil mouru éclaire ses poitrines, blanches sous les ardeurs des rayons embrasés, pendant qu'une lueur charmante et purpurine caresse tendrement l'aile de sa narine, et sa lèvre hautaine au terrible baiser. Nous seuls avons le droit de toucher sa ceinture, et les voiles flottant sur son beau corps épars. Les autres, écrasés par sa haute stature, tremblent, sachant qu'elle est pour eux cruelle et dure, et qu'elle peut lutter avec les léopards. Comme elle est jeune et forte, elle veut, quand on l'aime, la force et la jeunesse au cœur de ses amants, et crache son mépris à la figure blême de celui qui n'a pas, jusqu'au fond du ciel même, volé d'abord le feu sur les autels fumants. Par les âpres déserts que la flamme calcine, par les noirs forêts où les fauves ont peur, où dort dans les poisons la vipère assassine, par les pôles perdus où la glace dessine ses aiguilles sans fin sur un fond de vapeur. Elle veut que l'on aille au-devant des épreuves et baise sur le front le vainqueur obstiné qui, cherchant à frayer au loin des routes neuves, s'est livré, confiant au hasard des grands fleuves et revient glorieux d'un monde nouveau-né. Comme vous, autrefois, vers les rives lointaines, ô maître, nous partons, jaloux d'entendre aussi la foudre se mêler aux chansons des fontaines et de fouler avec nos semelles hautaines les flots de l'océan sous nos pas adoucis. Nous sommes bien vos fils, ô lutteurs athlétiques, qui courriez sans faillir au combat renaissant, amants libres et forts des vierges romantiques, qui saviez émouvoir les roches granitiques par l'accord mâle et fier de vos nobles accents. Celui que les lions nourris de leur moelle, ça rappelle pour nous le chant des Viradnus. Véronique apparaît, blanche dans ses grandes voiles, Atatrol lourdement danse sous les étoiles, et la mer apaisée enfante encore Vénus. Et lorsque nous aurons fait nos moissons complètes, prêtres de 20 ans, frères qui sommes nés, dans un temps glorieux pour la muse et de fête, nous nous inclinerons devant les grands poètes qui marchent devant nous et qui sont nos aînés. Nous souvenons toujours d'avoir bien en mémoire que l'admiration est le fait des grands cœurs et que nous sommes vus par le Maître de gloire qui, du fond de l'exil, domine notre histoire et protège nos fronts de son laurier vainqueur.